Lesson number 4. Guard your treasure from loss. Paisa lairaba miyoi khudingmakna invest taunaba opportunity kya lakani. Aduna invest tawbada hai singlaba miyoi singduga tanaraga mangloidaba mafamda invest tawgadabani. Nangi capital du manghandanaba honagadabani. Adubu miyoi ayambadi asomna tawde. Friends amadi relatives ki request ta invest kaya mangbasu yawdaba natte. Low ubada sizinaba sanlaba amana nongjunung sathidana nongmata pothadana langol haptuna wana thabak subudu mahaki mapugi gari da sizinaba donkey amada tamlami. Donkey duna matam ayambada asangba napi sadana pothaduna laibudu mahaksu pamlami. Donkey dusu sanlabadugi awabadu ubada nungairamde mahaki mateng pangi khalami. Aduna donkey duna sanlabada advice pirami. Mathangi numita sanlabadu haugatana nasinaduna lairami. Madu mapuna urami. Maram sidagi mapuduna sanlabagi langoldu donkey du oina hapsilami amadi thabak singdu tohalami. Asumna mahaki maruki mateng pangi khalluba donkey du numit chupadu thabak suhanduna awaba taki. Aduna nangna miyoi singi mateng panginglagasu nangi punsida ningamdaba oigadaba nangna waraga makhoina nungaigadaba matengdi kaidongaida pangloidabani. Lesson number 5. Build your own home. Masigi lesson sigi matungina family lairaba miyoi khudingna rent thiduna barada laibagi mahutta masagi yum ama sana bohonagadabani. Yum ama habasisu nangi achauba investment amani. Masina nangi angang singi sanafam pigani. Nangi imung manungda chana naba mana masing haira thaduna hingbada changba cost hantahangani. Masigi matengna nangna miyoi singdagi loan lobada miyoi singna nangbu thajagani amadi nangna tawba thabak singda confidence laiba hingatuna mai pakpada mateng pangani. Lesson number 6. Ensure your future income. Babylon ki city du awangba wall singna question duna lay. Wall dugi mathakta lanmi singna makoibu attack torokpa kudingi ngak thoknaba senaduna lay. Nongmadi makoi ki ningthau du lanmi ayama puduna lalon iti ki thabak chathokringaida khanghauduna Syria ki lanmi singna city ki wall singdo question lami amadi makoi ki gate ta attack tawba horami. City dugi praja singdu madugi paudu tabada kibana question chenaba horami. Makoina lanmi singda wahang kaya hanglami. Makoina ahal oibana makoigi lan thum chana naba chinjak sing loina munbikrani makoigi imung manung nupi angang sing ngakpa ngamdabana soidana siragani khalami. Adubu lanmi singduna asumna pakum pirami. Babylon gi wall di yamna strong oiba awangba wall ni. Wall sina nangi imung manung nasana su sing amadi nangi lan thum singdu ngaktuna thamgani. Asumna labor kya sizinaduna wana semgut kiba wall duna Babylon gi city du chahi kya yaknaba singdagi ngakthokpa ngamki. Masiga chamanana aikoi khudimak naha oirambadagi nongmadi soidana ahal oirakani paisa tanba ngamlakloi. Maramsina matamdu yaudringaida nangi insurance saving account amadi investment kaya plan tawduna lanthum lepsil haugadabani. Masina nangna ahal oirakpa matamda amadi khudongthiba lakpada nangna sa amadi nangi imung manungbu soidana support tawgani. Nangi imungda nangbu value laiba misak ama oihangani. Lesson number 7. Increase your ability to earn more. Miyoi amana masagi skill du hena develop tawrikai miyoi dugi lawsingsu hengatkani. Masina masagi paisa tanba ngamagi changsu hengathangani. Maramsina nangi apamba thaktu yaunaba matam pumnamakta nangi hana leijaba knowledge amadi skill singdo hena improve oinaba honagadabani. Matam pumnamakta ahenba knowledge tanaba honaba tai. Aikoi isagi sinpham singdu hena khangnaba honaba tai. Skill hena leiba miyoi singa pungadabani. Self improvement gi lyric sing leptana pagadabani. Masina nangna sagi best version ama ohenbada mateng pangani. Masigi lesson singsi apply tawdringaida miyoi amagi punsida awabada taduna laiba laibak thiba lucky oidaba miyoi amatana masigi lesson singsi apply tawbada wana thokani. Maramsina good luck sing attract tawnaba secret anisi khangdaba yade. A. Babylon city da minai mari punna lairami. Matamdada paisa paiba miyoi singna masagi thabak sunaba minai loiba amadi ningthawna minai kaya laiduna wall sing chanbada thabak sizinaba chatnarami. Aduna minai mari du market ta punna yonaba puraklami. Makoi singi mamingna Jabado, Pirate, Megido, amadi Sarunatani. Makoi singdu mapunsi chupa thabak sudana minai oiduna hingba pamde. Maramsina makoi ki tongan ba plan laijarami. Ahanba minai Jabado si yaw huran bagi thabak torama misakni. Mahak puning thauna lairami amadi wal sabagi thabak suhalami. Mahak awaba thabak singdagi laithokpa sudana nungaiba pamba misakni. Aduna matam ayambada thabak laithoknaba tawhanai. Adubu mahaki suningdaba mataudu ningthaugi lanmi singna khangmana mahakbu thina purami arumba checksing holalami. Aduna mahaki plan du mai paktana wana lelami. Anisuba minai pirate hairiba nupasi hi honbagi thabak tawba nupani. Mahaki plan di mahaki master du hatuna nanthokna chenbasini. Mahakbu suningthauna lairami amadi mahakna ningthaugi guard ama hatuna nanthokna chennaba honarambagi mahakbu faduna fasi tawduna halami. Ahum suba minai Megido sidi laumi yamani.
mahakti thabak kanna suba honaba kanba misakni mahaki wakallondi thabak kanna suragadi mahaki masterna luna tawgani mahakpu better person ama ohengani mahaki freedom du nomani soidna leiba ngamgani khalli maramsina mahakpu farmer amana leirami mahaki thabak kanna subadu magi master duna support tawbirami amadi mahakpu manager hapirami mahaki makuttu thabak kanna subagi haigatcharasu mahak nungaina hinglami maramsina mahaki plan du mari suba minai sarunada su ilami mahakpu cake saba miyo amana leirami mahaki master dagi cake sabagi skill pumnamak tamlami mahaki master ga partner oiduna cake sing saduna yolami amadi wana paisa tungsinnaba honarami asumna mahaki apamadu phangnaba kanna honaduna leiringai mahaki master duna mahakpu ningthauda yonthokduna wall sabagi thabak suanaba honarami maramsina mahak thawai yamna nungairamde punsi chupa thabak suduna lelani khalami adubu mahakna nongma mateng pangbikiba mahaki marum amana mahakpu thiraktuna leirami nupaduna mahakpu free man ama ohelami amadi nupaduga partner oina thabak tawinaduna nungaina hinglami asumna sarunadagi suba tandaba amadi honaba kanbaduna maram oiraga amuk hanna awaba tabadagi kanjaba ngamlami aduna mahangna hairi thabak suba tandaba kanna honaba miyoi singbu isona appreciate tawi amadi mahaki mateng pangbi masina nangi friends singbu attract tawi nangbu ikai khumnabi amadi honaba leptabana nangi mai pakpada mateng pangi aduna suba tandaba migi mateng panganba mi ama haibase khwaidagi lucky oiba misakni b miyoi amana masagi punsidu success oinaba akanba desire laigadabani amadi madu fangnaba opportunity hek lakpada advantage lahogadabani opportunity habasi nangi damak ngaiduna leiroi adubu miyoi ayambadi procrastinate tawbana maram oiraga khudong chaba lakpada nanthokuna satki aduna nangi khudong chabadu nanthokidana khudong chaba lakpada kaidongweda matam manghalloidabani khudakta action lokhatkadabani procrastination habase nangi yegnabani masigi phattaba hainabisi conquer tawbudu nangi good luck ni good luck habasi game da lucky oibaduna arkana hairi game da lucky oibadagi mai pakpa haukibani haiba miyoi amata Babylon da laite aduna lucky oinaba masigi point ani se munna khangadabani masi khangba kanda nangi punsido khudong chaba kaya lakani amadi mai pakpa ngamgani aduna video se nungai khallagadi like tawbiu channel sibu subscribe tawbiu mathang da su kana video sing thagalakpada chitadanaba bell notification on tawba kawbiganu. Thank you for watching.